Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu garkawv deuq maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer dawq ma. Sanqpaq Sawrlavmoq nuima keuv-awr tsov-eu gharduq, aqyar sar-euq nuideuq nuideur-euq tsawrjeuq-anr yarghaq yeur-awr, tsov-eu gharduq laeqhmq-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq lafkhoer 30,000 ghaq khaerdov-eu mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nymr tiq nymr hawr-eu, aqyawf jawr-eu Sanqpaq-euq khawrnymr tiq nymr tsov-eu gharduq, sanqpaq Sawrlavmoq noeqcaev-euq mae. Nymr tsov-eu mrmyawq keuka baf uiq-eu gharduq, tsawrhaq 70,000 ghaq bimr-awr, khaqlo dae-eu gharduq tsawrhaq 80000 ghaq-anr khaer-euq mae. Gar mr gar bi khaw-eu deuq khawf, tsawrhaq 3600 ghaq tserdov-euq mae. Tsov-eu gharduq aqyasar-eu 2 Laqsaqbaq yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sawrlavmoq-euq aqda sanqpaq Daqbir-aq, uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu paertsanr laeqhmq taq yaf-eu mae. Paertsanr khoertsanr-aq, Yeqlursaqlaeq meuq Mawrliryav gawqjawq khoertav jav-eu Yeqbur tsawrhaq aqyawr nanq-euq caer bawshawr duq pyeuf-eu mae. Paertsanr khoertsanr-anr sanqpaq Sawrlavmoq uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu dawqler-euq mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu oeq khof tiq khof, bala nyiq siq tiq siq-anr ardanq bae-awr tsov-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq nae tsov-euq uqduq tanqnymr nymrma khoernymr-aq, yawmanr paw 15 lmr byan-awr, yawdzer paw 5 lmr byan-eu mae. Nymr tsov-eu mrmyawq keuka baf uiq-eu gharduq, tsawrhaq 70,000 ghaq bimr-euq mae. Khaqlo dae-eu gharduq, tsawrhaq 80000 ghaq bimr-euq mae. Gar mr gar bi khaw-eu deuq-aq, 3600 ghaq tserdov-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq-aq, aqyawf-euq aqda Daqbir nae janr-euq lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer kharjawr-eu aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr tsawrseq yur-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf 153,600 ghaq jawrluf-eu mae. 70,000 ghaq mrmyawq keuka bibaf-eu bigeuf-awr, 80000 ghaq khaqlo dae-eu ghaq bigeuf-eu mae. 3600 ghaq gar yawmuiq-aer bimr pyeufnya ni, gar mr gar bihaw-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq lafkhoer 30,000 ghaq khaerdov-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 5 yawnyir 13, 14, 1 Sanqpaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr 14 lafkhoer hawsher. 30,000 ghaq 30,000 bir-awr, aqyawf mur aqyawf Leqbaqnoq gawqjawq-anr bala tiq siq gar bimr ler-awr, irkanr bala nyiq siq bighof le-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq sanqpaq Hirlamq-anr shar-awr, mrmyawq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq mae. Sanqpaq Sawrlavmoq sanqpaq Hirlamq-anr aernaeq-eu, Shuir pyur guiqshuir hawr-eu smr heudeuq-anr taev-eu khar-eu gar, saqpar parpuir nernav nav-eu saqpar hawr-eu, saqpar parner yaf-euq mr-eu mrnya-eu nawq-euq tsawrhaq tiq ghaq ngar jawrgar pyaeq ghae lef-awr, ngaq Da nae tserdov taq-euq bajiq deuq naeq-aer aqyawf-anr gar bimr ma. Darkawq deuv-eu nawq-euq tsawrhaq deuq nya duidui-eu garkawv ngar siqnya ma. Khoermirnae, Leqbaqnoq gawqjawq-anr jav-eu Suqlir miqshuq hawr-eu, Aqlaqgmq miqshuq diqtmr deuq ngar jawrgar bi shavlaf-awq. Nawq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr bi cawba-eu gharduq, ngaq-euq tsawrhaq deuq pyaeq ghae laf-eu laer ngar laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, huiqdui muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr nymrma tsov laer laeqhmq taq-euq mirnae, darkawq ardzaeq dzeurni loq-eu mae. Darkawq deuv-eu nawq-euq tsawrhaq deuq gharduq, caer 100 jov, lawqloer 100 jov, aqgaf jav-uir 66,000 caf hawr-eu, saqloqcir 66,000 caf nawq-anr bi shar ha lar ma laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Hirlamq sanqpaq Sawrlavmoq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq tsawrhaq Hurlamq laer myanr-euq nya duidui-eu bajiq tiq ghaq ngar nawr jawrgar pyaeq ghae le ma. Aqyawf-aq, shuir pyur guiqshuir smr khaqlo hawr-eu darkawq heudeuq-anr tafler-awr, yawqjeq navluf taevnya mrnya-eu tsawrhaq mae. Saqpar parpuir nernav nav-eu saqpar, saqpar parner hawr-eu shawrjaev ni ghae-eu saqpar heudeuq-anr tafler-awr, gar yawqjeq navluf khawf aqyawf mrnya mae. Arbof toeqbof tafbof-eu pawdzer khawf nya duidui-awr, aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer bofdov nya mae. Nawq-euq bajiq deuq hawr-eu, nawqda sanqpaq Daqbir-euq gar mr-euq bajiq deuq naeq-aer aqyawf-anr bimr caw laer aernaeq-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 6 yawnyir 1, yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dovlar-euq 480 khof byanlar-awr, Sawrlavmoq sanqpaq geuf-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu 4 khof byan ngae khof, bala nyiq siq tiq siq zirbav bala-anr, uqduq tanqnymr nymrma tsovdanq bae-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma tsovgar ymq-eu gharduq laeqhmq taq-euq khaqlo deuq-anr tsovduq-anr maqyur keuvlaf minav-aer, yawmuiq paq-aer lavsav ghaq taq-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma tsov ngae, diqpuq khov-eu tersar deuq, deuvhaq deuv-eu tersar khawr-eu smr keuka deuq, lavtanq lavtov-eu tersar deuq maqya gaqni ciqcur savni tsov-eu mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 4 khof byanlar ngae khof, bala nyiq siq tiq siq zirbav bala-anr uqduq tanqnymr nymrma gawqdanq bae-eu mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 11 khof byanlar ngae khof, bala yaef siq tiq siq burlav bala-anr yawbae nae khar noeqtaq-eu lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma tsov ghaq-euq mae. Sawrlavmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq aryamq-aq, 7 khof ga-ir-euq mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu 4 khof khof-anr, bala nyiq siq tiq siq-anr tsovdanq bae-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-eu maeqshi jav-eu nymrma pyawq-aq, yawmanr paw tser lmr byan-eu mae. Nymrma lawv-anr uvler duq-anr, saqloq darkawq nae oeq khawr khawr-eu larghov banq janrtsof taq-euq mae. Miqshuq darkawq nae janrtaq-euq daeqdmr nya-eu larghov paf nyiq paf khoergar janrtsof taq-euq mae. Larghov paf khoer nyiq paf-anr khawf, Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar, aryaer arbar deuq tafbof taq-awr shuir yaw taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi lafkhoer lanr laer kur-eu lanr khoerlanr gawq ngae, khaqlo smq tiv gawq-eu yawkaq-anr suqlir yeufma gawqtaeq taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr deuq, pyafdmq deuq, larghov banq deuq, larghov paf deuq-anr shuir yaw-awr, kapyawr-anr Jeqlurbeq arbar teqbof taq-euq mae. Jeqlurbeq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqdanr tsof-awr tsawrhaq tiqkhoeq jeqzaq tiqkhoeq laer ghae-eu yawsanr anr-awr muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr lofpir-eu jeq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Sawrlavmoq nae tsov-euq uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-aq, yawmanr paw 15 lmr byan-awr, yawdzer paw 5 lmr byan-eu mae. Ghovkhaeq-anr urler-eu naeq-aer keuv baebae le-eu lawq-aq, yawdzer paw uqduq tanqnymr nymrma aqyawf dzer-eu navni 5 lmr dzer-awr, yawgor paw 30 lmr byan-eu mae. Arlawr khoerlawr-euq kapyawr lafkhoer pyawq-anr marjawv ni ghae-eu shuir nae yaw taq-euq mae. Arlawr lawrma lawr aqyawf-anr-aq, kapyawr-anr suqlir terbyaf nae tiqpav partaw kaq-awr, marjawv ni ghae-eu shuir yaw-awr, Daur arbawq arbar khawr-eu arcav cav pyaef arbar teqbof taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr khawqmuiq duidui-eu arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq bof myanq-awr, Paqlaqpeq mirkhanq-anr nae yurlaf-euq shuir yaw-awr nae lavmuiq taq-euq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 4 yawnyir 9, yawhuiq 4 yawnyir 9-anr hawsher. Pirma deuq gharduq lafkhoer pukaq khawr-eu lafnyir pukaq aqyawfmaf tawpav-euq mae. Pukaq khoer nyiq kaq-euq yawkaq-anr jav-eu larghov deuq-anr guiqshuir yaw-eu mae. Uqduq tanqnymr-euq kapyawr-anr lafkhoer paw dzer dzaeq-awr, lafnyir paw suf dzaeq-eu larghov zaqdeuq janr-anr taq-euq mae. Uqduq tanqnymr-euq pyawqma nyiq pyawq khawr-eu pyawqzaq narkhan pyawq jawqjawq-aer smq tiv baw-eu arlawr deuq kapyawr-anr tsovtawf taq-euq mae. Aqyawf tiv aqyawf yawgor paw ngaq cav byan-eu mae. Yawdzer paw-aq, lafov ovshaq tiv ngaq cav, nyiq tiv tiq tiv kof cav, smq tiv tiq tiv shif cav byan-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr khoer yawtur paw tiq tiv sar-ir tiq tiv teuf baq davlef-eu mirnae, arlawr khoerdeuq-euq yeufma ciqtaq-euq gharduq kapyawr-anr tanrbyoe-euq maqloq-a. Uqduq tanqnymr nymrma tsovgar ymq-eu gharduq laeqhmq taq-euq khaqlo deuq-anr tsovduq-anr maqyur keuvlaf minav-aer, yawmuiq paq-aer lavsav ghaq taq-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma tsov ngae diqpuq dae-eu tersar deuvkhaq deuv-eu tersar khawr-eu, smr keu ka deuq, lavtanq lavtov-eu tersar deuq maqya gaqni ciqcurni tsov-euq mae. Kapyawr lafnyir jawqjawq-aer tsovtawf taq-euq arlawr deuq-euq lafov ovshaq tiv-anr urler-eu ghovkhaeq-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafov pawpyawq-anr dan-awr, nyiq tiv tiq tiv khawr-eu laftav tavshaq tiv-anr urler-eu gharduq dawqjmq tsoftaq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma khoernymr-anr sanqpaq Sawrlavmoq tsovghaq ngae, suqlir pyaqdmq khawr-eu suqlir-euq terbyaf deuq yur-awr, nymr mq-eu uqmov taw-euq mae. Aqyawf tiv aqyawf ngaq cav gor-awr smq tiv baw-eu nymr khawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr lafnyir jawqjawq-aer tsovdov-awr, suqlir pyaqdmq nae kapyawr-anr tsovtawf taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi lafkhoer lanr laer kur-eu khoerlanr gawq ngae, khaqlo smq tiv gawq-euq yawkaq-anr suqlir yeuqma gawqtaeq davlef-euq mae. Sawr duidui-eu arlawr uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr lafkhoer pawpyawq-anr uqkhawq-anr nae kapyawr uqghmq-anr tuvni suqlir terbyaf nae partaw ghoeq-awr, terbyaf khoer nae khawq-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq laer kur-eu lawr-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq narkhan paw pyawq-anr jav-eu mae. Arlawr khoerlawr yawmanr paw ngaq lmr byan-awr, uqkhawq-anr nae kapyawr uqghmq-anr tuvni suqlir terbyaf nae tawlaw taq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu jawrduq-euq maeqshi jav-eu nymrma paw-aq, yawmanr paw tserlmr byan-eu mae. Suqlir terbyaf khoerdeuq-anr irpuq arbar khawr-eu aryaer arbar teq boftaq-euq mae. Kapyawr lafkhoer pyawq tiqpyawq pyawqlan-aer, khaqlo kapyawr maqbi mawrlarni suqlir terbyaf nae partaw ghoeq jir taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq narkhan paw pyawq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv taq-euq gharduq arlawr tiq lawr tawlaw taq-euq mae. Arlawr khoerlawr-aq, yawmanr paw ngaq lmr, yawdzer paw ngaq lmr, yawgor paw ngaq lmr byan-awr, arlawr lawrlan-aer marjawv ni ghae-eu shuir nae yawtaq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer paw shuir yawtaq-awr, lafkhoer law-anr urler-eu ghovkhaeq-anr shuir shuir cav gheu taw taq-euq mae. Lafkhoer law-anr khawf shuir yawtaq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer paw kapyawr yawqpyawq navluf shuir yawtaq-awr, muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr jav-eu lawrduq-anr khawf shuir nae yawtaq-euq mae. Nyiq lmr nuipav gor-eu Jeqlurbeq mawrkawr nyiq kawr-anr saqloq darkawq nae pyaf-awr, muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr bijav-eu mae. Jeqlurbeq mawrkawr tiq kawr-euq aqdanr tiqpyawq ngaq cav manr-awr, aqdanr nyiq pyawq luf-eu khoerdzaq heudzaq-anr dovni nyiq lmr nuipav byan-eu mae. Mawrkawr khoer nyiq kawrluf nyiq lmr nuipav gor-eu mae. Mawrkawr khoer nyiq kawr-anr muiqdui sawr duidui-eu jawrduq lafkhoer tiqpaw tiqkawr bijav-euq mae. Mawrkawr tiqkawr-euq aqdanr maeqdzaq tiqpaw dzaq yawqkawr yawq-euq aqdanr maeqdzaq-anr tuv-awr, aqdanr maeqdzaq yawqdzaq yawq kapyawr-anr tuvni bijav-euq mae. Khoermirnae, aqdanr maeqdzaq nyiq dzaq tiqgar tuv-awr, aqdanr maeqdzaq nyiq dzaq kapyawr nyiq pyawq-anr tuv-eu mae. Jeqlurbeq mawrkawr khoer nyiq kawr-anr shuir yawtaq-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr urler-eu ghovkhaeq-anr saqloq darkawq nae larghov paf nyiq paf tsof-eu larghov janr tsof taq-awr, larghov uqduq paw yawcae cae-aer janr taq-euq mae. Larghov khoer-anr Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar hawr-eu aryaer arbar deuq tafbof taq-euq mae. Larghov khoer hawr-eu Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar, aryaer arbar, dawqtawvluf shuir nae taef-aer yawtaq-euq mae. Arlawr lawrma lawr aqyawf lawr-anr-aq, kapyawr-anr suqlir terbyaf nae tiqtiv partaw kaq-awr, marjawv ni ghae-eu shuir yaw-awr, Daur arbawq arbar hawr-eu arcav cav pyaev arbar teq bof taq-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu lawr-anr tawtaq-euq saqpar lawvkaq-anr, shawrjaev ni ghae-eu saqpar, saqpar par puir, nernav nav-eu saqpar khawr-eu saqpar parner nae guf-awr, Jeqlurbeq arbar arbof boftaq-euq mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 11 khof byan ngae khof, bala yaef siq tiqsiq pyeuf-eu burlav bala-anr yawbae nae khar noeqtaq-euq lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma tsov ghaq-euq mae. Sawrlavmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq aryamq maq siq khof ga-ir-euq mae. Tsov ghaq-euq mirnae nymq mr povjawr-aq, uqduq tanqnymr nymrma Miqyaer-anr damq-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 8 yawnyir 12, yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Sawrlavmoq heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, mq khoertav nanrma baetaq-euq ghaq pyeuf khawf, mqdmr khawr-eu yawyanr lafkhoer jawr ma laer nawr noeqcaev-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir nawr bijawr-eu gharduq, muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr nymrma tiqnymr nymq mr ngar tsov ghaq-euq ma laer guiqlanq shar-eu mae. Nymq mr yagaq dzeur yaf-euq heu-aq, uqduq tanqnymr tsov baebae-euq nymr-euq garkawv mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof caw ngae, saqpar saeqghawv ghawv-awr uqduq tanqnymr geuf-eu mae. Kaqnaq mirkhanq-anr jawrkeuv lar-awr tsov-euq taefmae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lorgur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lorgur-anr ngar nyaer tae taq-awr, tsawrngae shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma, zif-eu lorgur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma, zif-eu lorgur dawqpae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.